eso. Hola, mi nombre es Catarina Restrepo, bienvenidos a este nuevo video. Hoy estoy con mi mejor amiga, Gabriela Ramillo. vamos a hacer el tag del mejor amigo. Te responden diferentes preguntas, como de cada una. Es como si ella me hace una pregunta a mí sobre ella, que están aquí en el celular. Y si yo la saco bien, pues eso es bueno. Pero son predeterminadas, ya están escritas. Sí, sí. No son hechas por nosotros, son de alguien en Tumblr. ¿Tumblr? Alguien en Tumblr las hizo. Pero sí, por decir, yo la saco mal, entonces Cata coge como un poquito de Crema de afeitar. y me lo echa en la cara. Pero es que tengo que ver con Así. Y si ella lo tiene mal, pues igual. Está haciendo demasiado calor. A las 43, 34. La comida favorita. ¿Tu comida favorita es la pizza? Sí. No, ya no me gusta tanto la pizza, ya sé qué es. ¿Qué es? Ya odio la pizza, pues no la odio. ¿Qué es? Hamburguesa de McDonald's. Catalina, ¿desde cuándo? Es Desde que nos vemos. Bueno, ¿cuál es mi comida favorita? También la cambié hace poquito. ¿Me sushi? No. ¿Alguna vez has sido sushi, cierto? Sí. Ok, ya no me siento tan mal. Adivina, te doy otra oportunidad porque soy buena amiga. Bueno, ya, ceviche. Yo comí ceviche ahorita. Wow. ¿Cuál es mi número favorito? Uy, ese siempre lo he tenido. Si no te lo sabes, ¿4? te pasas. Sí. ¿Y tu número favorito? Sí, me lo he tenido también. ¿7? ¡Sí! ¡Ay, hermoso! Es mi número El favorito. libro favorito. Ay, yo siempre le hago un libro favorito como cada 3 semanas. Ni siquiera. Tengo uno que lo tiene toda mi vida. ¿Toda la vida? Pero lo he tenido por como 6 años. ¿6 años? ¿Tú crees que yo voy a dar un libro de hace 6 años? Ay, bueno, ¿no sabes? No. ¿Te rindes? Sí. Harry Potter. ¿No? ¿Cuál? Eso me tiempo pretty. Ya. Déjame echarte. ¿Y tu libro favorito es The Whole Universe? No. After? Sí. Yo te mereces un poquito. A ver. Ok. El sabor de la favorito. Yo sé. Sí, tú sabes. Yo sé, chicle. Obviamente. El mío es re fácil. ¿Cookies and cream o brownie? No, vainilla. ¿Vainilla? ¡Déjate! Ay, ¿qué tú eres ¡Pon tus así? manos atrás! Dime 3 cosas con las que siempre salgo. Celular. Plata. Pues sí. ¿Hay algo más que siempre lleves? No, mis documentos, como mi tarjeta de identidad y todo eso. Es que yo no hago eso. Yo sí, yo soy una persona responsable, una ciudadana responsable. ¿Tú siempre sacas tu celular, tu cargador, plata y algo de maquillaje? ¿Sabes? El cargador no. Pero el cargador, sí, depende de cuánto tiempo. No. Yo sí voy a ir a una casa de otra persona. Por eso. Yo no puedo salir sin esos Maldita documentos. responsable. 3 cosas que siempre encontrarías en su nevera. Esa es fácil, otros. ¿Cómo es que se llama? Mostanesa o mayonesa y mostaza. Siempre hay como, o sea, un poquitico de té. O como una jarra para hacer té. Sí. Una jarra sola. Sí. Ah, no, y también algo que me parece súper raro es que en la casa de ella siempre tienen leche, o sea, pero fría, o sea, como que aparte de la que y la ponen en una jarra. Pues como así. Es que parecida a la mía la ponen, dejan en la bolsa. Pues también tenemos en bolsa. Pues, Bueno, no. el caso es. En jarra de Gabriela, ya te he hecho este video. No uso jarra desde hace más de 2 años. Pero aunque Y ya sea. usamos bolsas. Pero No, aunque no, sea, una cosita. siempre dejan una bolsa aparte de la que está. Pues obviamente no usándose. dice todo lo que yo tomo. O si no, siempre hay jamón y queso, siempre, o sea, no puede faltar. Hay veces que no está. Porque se acaba. Pero Lo tuyo. La mantequilla de Price, esa gigante en amarilla. siempre está. Leche descremada de lactosa. Sí, Bueno, la asquerosa. Agua con gas. Así. Con Pero- gas. pero De que ginger la mayoría de veces. Uf, hasta la parte de Gabriela. ¿Qué ingredientes pedimos para la pizza? ¿De qué pizza me pedirías si fueras a pedir una pizza para mí? Sí. Tú empiezas con la mía. ¿A ti te gusta la, ¿cómo se llama? La hawaiana? O la que tiene como alguna, la que tiene maicitos también te gusta. ¿Qué estás haciendo? ¿Sabes que sí? ¿Queso? Pues obvio, tiene queso. No, solo queso. Ay, solo queso, la de Price Max. ¡Está duro! ¡Mira todo lo que me estás echando! Pues sí, porque le hice como 4 pizzas. Pasito. ¿A ti? Yo no es complicado con eso. En primer te gusta la de carne, con esas cosas feas. Pero se nos cuenta, porque solo hay 3 opciones. Te perdoné, ¿no? No. ¿Cuál? Barbecue.
¿En serio? ¿Desde cuándo? Desde siempre. Toda la vida. Un día libre que hace ella generalmente. A. Dormir hasta tarde. B. Levantarse temprano. O C. Levantarse más temprano. Levantarse temprano, hace más temprano. Tú, levantarse como a las 5 de la tarde. A las 4. ¿Cómo nos conocimos? Comienza tú. Unidad. Pues, Sí, vamos en el mismo colegio. aunque me odiaba. Ahora, ¿qué estás haciendo? Nada más. ¿Qué es lo que no me gusta a mí? No, que no te gusta. No te gusta. Las gallinas. ¿A ti no te gusta que hable más de Barbie? ¿O que algo triste pasa? Ya está de verdad. Like, sí, es verdad. We love each other. ¿Ya acabamos o no? Sí, ¿Oh, en serio? sí. ¿Qué crees? Tú, ya no. Bueno, yo gané, pero parece que tengo un poquito más porque ya he hecho más en unas. Yo tengo. Aquí tal vez tú tienes más. Debería ser un día chévere. En serio, mira. Me siento como raro. Quiero que me hagan un masaje con esto, ¿puedes? Sí. Voy a poner la nariz un poquito. No es nuestra culpa, es vacaciones. Ahora vamos a lavarnos la cara, no sé por qué. Creo. O shaving. Con todos los pelos que tenemos. Las Para masculinidades. nuestra super